Isaías 27, E liberashon di Israel. Den e dia ei, señor, ku su spada furioso, grandi i poderoso, lo kastigá Leviatan, e kolebra ku ta move lihé, sí, Leviatan, e kolebra ku ta trose, i e lo mata e dragon ku ta biba den laman. Den e dia ei, un kunuku di wendrùif kanta di dje, Ami, Señor, ta su wardadó. Ami ta muhé tur ora bai, pa ningun hende no hasi daño na dje. Mi ta ward'é di dia i anochi. Mi no ta rabiá. Si un hende a duna mi kadushi i sumpiña den bataya, lo mi a trapa riba nan, lo mi a kima nan kompletamente. Òf lag'é konfia riba mi protekshon. Lag'é hasi pas ku mi, lag'é hasi pas ku mi. Den e dianan ku ta bin, Yakob lo saka rais, Israel lo floria i spreit, i yena henter mundu ku fruta. Akaso el a bati Israel manera el a bati esnan ku a bati nan? Òf nan a wòrdu matá konforme e matansa di esnan ku el a mata? Bo a lucha ku nan dor di deportá nan, dor di kore ku nan. Ku su bientu fuerte el a ekspulsá nan, riba e dia di bientu di pariba. P'esei, pa medio di esaki Yakob su inikidat lo ta pordoná, i esaki lo ta e preis kompleto pa e pordon di su piká, ora ku e hasi tur e piedranan di altar manera piedra di kalki garná, ora ku e imágennan di Asera i e altarnan di sensia lo no keda pará. Pasobra e stat fortifiká ta keda isolá, un pueblito ku ta bandoná i lagá manera desierto. Ayanan bishé lo kome yerba i ayanan e lo kai drumi, i kome te kaba ku su ramanan. Ora su takinan seka, nan ta wòrdu kitá afó. Muhénan ta bin sende kandela ku nan, pasobra nan no ta un pueblo ku disernimentu. P'esei, esun ku a traha nan lo no tene miserikòrdia di nan, i nan Kreador lo no tene kompashon ku nan. Ma lo sosodé den e dia ei ku señor lo kuminsá ku su batimentu di maishi for di e korida di riu Eufrates te na roi di Egipto, i boso lo wòrdu reuní un pa un, o yunan di Israel. Tambe lo sosodé den e dia ei ku un gran tròmpèt lo wòrdu toká, i esnan ku tabata peresé den tera di Asiria i ku tabata plamá den tera di Egipto lo bin i adorá señor riba e seru santu na Jerusalèm. Isaías 28, Ai di Efraim! Ai di e korona di orguyo! Ai di e burachénan di Efraim, kende nan bunitesa glorioso ta un flor ku ta marchitá, kual ta riba kabes di e vaye fértil! Ai di esnan ku ta poderá dor di biña! Mira, Señor tin un ku ta fuerte i poderoso, manera un bientu duru ku hagel, un tempestat di destrukshon, manera un tempestat di awanan poderoso ku ta keda inundá. El a tir'é abou na suela ku su man. E korona orguyoso di e burachénan di Efraim ta keda trapá bou di pia, i e bunitesa glorioso ta un flor ku ta marchitá, kual ta riba kabes di e vaye fèrtil. Manera e promé figo ku ta echa promé ku bira zomer, kual un hende ta mira, i asina ku e ta den su man, e ta gulié manda bou. Den e dia ei e Señor di ehérsitonan lo bira un korona bunita i un diadema glorioso pa e restante di Su pueblo, un spiritu di hustisia pa esun ku ta sinta pa husga, un forsa pa esnan ku ta para e bataya pa e no pasa e porta di stat. I esakinan tambe ta zeilu pa motibu di biña, i ta tambaliá pa motibu di bibida stèrki. E saserdote i e profeta ta zeilu pa motibu di bibida stèrki. Biña tin nan tur bruá. Nan ta tambaliá pa motibu di bibida stèrki. Nan ta zeilu miéntras ku nan tin vishon. Nan ta trompeká ora nan ta dikta sentensia, pasobra tur mesa ta yen di loke nan a saka. No a keda ni un lugá limpi. Ken lo e siña konosementu? Ken lo e splika e mensahe? Esnan kitá for di lechi, esnan kitá for di pechu? Pasobra e ta bisa, Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, ai un poko. Di bèrdat, e lo papia ku e pueblo aki pa medio di lenga gagu i idioma stranhero. Esun ku a bisa nan, Aki tin sosiegu, duna sosiegu na esnan kansá. I aki tin deskanso, ma nan no kier a skucha. P'esei e palabra di señor pa nan lo ta, Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, ai un poko, pa nan bai i trompeká kai ku lomba i wòrdu kibrá, kohí den trampa i hibá den koutiverio. P'esei, tende e palabra di señor, o hasidónan di bofon, kendenan ta goberná e pueblo aki ku ta na Jerusalèm, pasobra boso a bisa, Nos a sera un aliansa ku morto, i ku Seul nos a sera un pakto. E zwip tremendo lo no alkansá nos ora ku e ta pasa, pasobra nos a hasi mentira nos refugio, i nos a skonde nos mes bou di engaño. P'esei, asina Señor Dios ta bisa, Mira, mi ta pone un piedra na Sion, un piedra probá, un piedra di skina presioso, un fondeshi firme. Esun ku kere den dje lo no desmayá. Lo mi hasi huisio bira e liña di midi, i hustisia e waterpas. Anto haga lo lastra e refugio di mentira bai kuné, i e awanan lo inundá e lugá di skonde. Boso aliansa ku morto lo wòrdu kanselá, i boso pakto ku Seul lo no keda pará. Ora ku e zwip tremendo pasa, boso lo keda trapá dor di dje. Mes tantu bia ku e pasa, e lo gara boso, pasobra mainta tras mainta e lo pasa, durante di dia i anochi. I esaki lo ta puru teror pa komprondé kiko e ta nifiká. E kama ta muchu kòrtiku pa rèk kurpa riba dje, i e dekel ta muchu smal pa lora kurpa aden. Pasobra Señor lo lanta manera el a lanta riba seru Perazim, e lo ta indigná manera e tabata ta indigná den e vaye di Gabaon, pa hasi su tarea, su tarea asombroso, i pa hasi su trabou, su trabou ekstraordinario. Awor, no hasi manera hasidónan di bofon pa boso kadenanan no bira mas pèrtá, pasobra mi a tende for di e Señor Dios di ehérsitonan di destrukshon determiná riba tera. Paga tinu i tene mi bos, skucha i tene mi palabranan. Akaso un kunukeru ta plug kontinuamente pa planta simia? Akaso e ta bòlter i lòs e tera kontinuamente? E no ta hasi su superfisio pareu pa sembra eneldo i plama komino? E no ta plana trigo na kareda, puspas na su lugá fiho i avena na rand? Pasobra su Dios ta instrué i ta siñ'é korektamente. Pasobra eneldo no ta wòrdu batí ku un hèrmènt pa bati maishi, ni wil di garoshi no ta wòrdu pasá over di komino. Ma eneldo ta wòrdu batí ku palu i komino ku bara. Maishi pa traha pan ta wòrdu mulá, di bèrdat, hende no ta keda batié sin fin. Komo ku wil di su garoshi i su kabainan por dañ'é, e no ta keda batié. Esaki tambe ta bin di e Señor di ehérsitonan, kende a hasi su konseho maravioso i su sabiduria ekselente.